Azul fell-awen, a widak akk i d-yesmeḥsisen. Ssarameɣ ayen akka ad d-partajiɣ yid-wen, ad yili d lbaraka i yal yiwen d yal yiwet. Yenna-d wawal n Sidi Ṛebbi, ma yella win ixuṣṣen lekyasa, ad as-tt-yessuter i Sidi Ṛebbi. Ad nɣer kra n lemtul di tektabt n Lemtul deg uḥric wis 14. Tameṭṭut ifehmen tbennu axxam-is, tameṭṭut tamehbult tetthuddu-t s ufus-is. Win itteddun s lewqama yettagad Ameɣlal, win yettawin iberdan iɛewjen ittihi fell-as. Deg imi n umehbul d aɛekkaz ittnefxas, lehdur n wukyisen ttḥaraben fell-asen. Ma ulac izgaren, lmedwed yexla, s lǧehd n uzgar i teṭṭuqqut lɣella. Inigi unṣiḥ ur yeskiddib ara, ccahd n ẓẓur yeqqar-d lekdeb. Win yettihiyen yettnadi ɣef lekyasa ur tt-yettaf ara, tamusni teshel-as i lfahem ad tt-yaf. Jbed iman-ik ɣef umehbul, ur tettafeḍ ara ɣur-s tamusni. Lekyasa n wuḥric d tikli-s deg ubrid yelhan, lehbala n imehbal d aɣurru. Imehbal ur sen-d-tewqiɛ ara lmeɛna ma ḍelmen, gar iḥeqqiyen i tettili lemzeyya. Ul issen leɣbayen-is, yiwen ur yezmir ad icrek yid-s lferḥ-is. Axxam n yemcumen ad ihudd, tanezduɣt n iḥeqqiyen ad teǧǧuǧǧeg. Ad teǧǧuǧǧeg. Aṭas i iɣilen d abrid yelhan i d-wwin, ɣer taggara d abrid n lmut. Ula di lferḥ, ul yezmer ad yili di lqerḥ. Ula d taḍsa tezmer ad tuɣal d leḥzen. Ul iḍaɛen ad yerwu ṛṛay-is, lɛebd yelhan ad yaf ayen ixeddem. Ungif yettamen ayen i s-d-qqaren, uḥric yettmeyyiz anda yessers aḍar-is. Ukyis yettagad ireggel ɣef ccer, amehbul iḥemmeq, yettkel ɣef yiman-is. Win xfifen i reffu, ixeddem tixeṣṣarin, aḥraymi mekruh. Ungifen, d timmuhbelt i ten-id-iṣaḥen, tamusni d taɛeṣṣabt n yemdanen ifehmen. Tanemmirt-nwen, ad ken-ibarek Ṛebbi.